Bienvenue sur la chaîne YouTube Lumière Divine. Dans cette vidéo, nous allons plonger dans une prière puissante pour briser les liens de la malédiction qui peuvent entraver notre vie et notre destinée. Que vous ressentiez les effets de schémas destructeurs, d'influences néfastes ou de circonstances apparemment insurmontables, cette prière est conçue pour vous aider à rompre ces liens et à retrouver la liberté et la victoire en Christ. Rejoignez-nous dans un moment de connexion profonde avec Dieu alors que nous nous tournons vers lui, notre refuge et notre force. Ensemble, ouvrons nos cœurs et nos esprits à sa puissance transformative, permettant à sa lumière divine de dissiper les ténèbres qui nous entourent. Que cette prière soit un acte d'humilité et de soumission à la volonté de Dieu, et un moment où nous recevons son abondante grâce et son amour inconditionnel. Puissent nos vies être transformées et restaurées, alors que nous marchons dans la liberté que seul Christ peut offrir. Nous prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu notre Père Saint, je viens à toi avec une prière de protection contre les attaques occultes. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le Créateur de l'univers, et que rien n'est plus grand ou plus puissant que toi. Je me confie en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis un enfant de Dieu, racheté par le sang de Jésus et scellé par ton Esprit Saint. Je rejette toute influence occulte et je me place sous ta protection divine. Seigneur, je te demande de couvrir ma vie de ton armure spirituelle. Ceins-moi de ta vérité, revêt-moi de ta justice, place sur moi le casque du salut et donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Que mes pieds soient chaussés de la préparation de l'évangile de paix et donne-moi l'épée de l'Esprit, qui est ta parole, pour combattre les forces des ténèbres. Je proclame que toute arme forgée contre moi sera sans effet. Je rejette toute malédiction, tout sortilège ou toute incantation qui pourrait être lancée contre moi. Au nom de Jésus, je brise et annule toute influence occulte ou démoniaque sur ma vie, et je réclame la liberté et la victoire que tu as obtenues pour moi à la croix. Place autour de moi une barrière de protection divine. Que ton ange de lumière veille sur moi et me garde des attaques occultes. Que ta présence puissante soit un mur de feu autour de moi, repoussant toute force des ténèbres. Je viens humblement vers toi pour te demander de briser tous les liens et les malédictions qui pourraient peser sur ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le libérateur et le guérisseur, et je me confie en toi pour obtenir la délivrance. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis racheté par le sang de l'agneau et que je suis un enfant de Dieu. Je proclame que la puissance de la croix de Jésus-Christ est plus grande que toute malédiction ou lien qui pourrait s'attacher à moi. Seigneur, je me repens de tous les péchés et les transgressions qui pourraient avoir ouvert la porte à ces liens et malédictions. Je demande ton pardon et ta purification. Je romps toute alliance avec les ténèbres et je renonce à toute pratique ou association qui est contraire à ta volonté. Au nom de Jésus, je brise et annule toutes les malédictions qui ont été prononcées sur ma vie, que ce soit par des paroles, des rituels ou des actes occultes. Je déclare que ces malédictions sont sans effet, car je suis couvert par le sang de Jésus. Au nom de Jésus, je brise tous les liens d'oppression, de peur, de haine, de rejet, d'infirmité ou de toute autre forme de captivité. Je déclare ma liberté en Christ, et je réclame la victoire que tu as obtenue pour moi à la croix. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Purifie-moi de l'intérieur et guéris les blessures de mon âme. Remplis les espaces vides de ma vie avec ta grâce, ton amour et ta vérité. Je choisis de marcher dans la liberté et l'autorité que tu m'as donnée en tant qu'enfant de Dieu. Je m'appuie sur ta parole qui dit que, si le Fils vous libère, vous serez réellement libre. Je déclare que je suis libre en toi, Jésus. Je viens à toi avec une prière pour la destruction des œuvres des ténèbres. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le vainqueur sur les forces des ténèbres, et je me tourne vers toi pour obtenir la victoire sur tout ce qui est mal. Je déclare que je suis un enfant de lumière et que je suis revêtu de ta puissance. Je renonce à toute forme de ténèbres et je choisis de marcher dans la lumière de ta vérité.
Seigneur, je te demande de mettre en œuvre ta puissance pour détruire toutes les œuvres des ténèbres qui agissent dans ma vie et dans mon entourage. Que toute influence démoniaque, tout esprit malin, toute oppression ou tout lien satanique soit brisé au nom de Jésus. Je demande que ta lumière divine brille dans les endroits les plus sombres de ma vie. Que ta vérité dissipe les mensonges et les tromperies de l'ennemi. Que ta puissance chasse toute obscurité et apporte la liberté et la guérison. Au nom de Jésus, je déclare la défaite de tout esprit de peur, d'angoisse, de confusion, de colère, de maladie ou de tout autre esprit impur qui cherche à agir dans ma vie. Je proclame que tu m'as donné l'autorité sur toute puissance des ténèbres, et je commande à ces esprits de partir et de ne plus avoir d'influence sur moi. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Remplis-moi de ta sagesse, de ton discernement et de ta force pour résister à toutes les œuvres des ténèbres. Affermis-moi dans ma foi et guide-moi sur le chemin de la vérité et de la droiture. Je te remercie, Seigneur, pour ta victoire sur les ténèbres. Je te remercie pour ta grâce qui me suffit et pour ta puissance qui agit en moi. Je me confie en toi et je sais que rien n'est plus grand que toi. Je viens humblement devant toi pour te demander de renverser les plans de l'ennemi qui se dressent contre moi. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le souverain des cieux et de la terre, et que rien n'est impossible pour toi. Je me tourne vers toi pour trouver refuge et protection. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis un enfant de Dieu, racheté par le sang de l'agneau. Je proclame que je suis sous ta couverture et que tu as donné autorité sur toute puissance de l'ennemi. Éternel, je te prie de renverser tous les plans, les stratégies et les machinations de l'ennemi qui sont dirigés contre ma vie. Que toute arme forgée contre moi soit sans effet, car tu es mon bouclier et ma défense. Je demande que ta lumière brille sur les ténèbres et que toute œuvre de l'ennemi soit exposée et détruite. Que tes anges puissants soient déployés pour combattre en ma faveur. Que tout complot, toute attaque ou tout piège de l'ennemi soit déjoué par ta puissance. Je me confie en ta sagesse et en ton discernement. Donne-moi la clarté d'esprit pour reconnaître les plans de l'ennemi et la force pour résister à ses tentations. Remplis-moi de ton Esprit Saint, qui me guide dans toute vérité et me alerte sur les dangers. Seigneur, je te demande également de renverser les plans de l'ennemi dans la vie des autres. Que ta justice prévale et que tes desseins soient accomplis. Que ton règne s'établisse et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon défenseur et mon protecteur. Je sais que tu es fidèle et que tu veilles sur moi. Au nom de Jésus-Christ, je prie. Je reconnais que tu es saint et juste, et que tu désires que tes enfants soient purs et saints comme toi. Je viens humblement te présenter mon esprit, avec toutes ses pensées, ses désirs et ses motivations. Ô Roi, je te demande de purifier mon esprit de toute impureté, de toute pensée perverse ou destructrice. Je te prie de chasser toute contamination mentale et spirituelle qui pourrait entraver ma relation avec toi. Je confesse devant toi tous les péchés de pensée, les jugements hâtifs, les pensées négatives, les rancunes et toutes les formes de pensées impures qui se sont infiltrées dans mon esprit. Je te demande pardon pour ces pensées, et je te demande de les laver avec ton sang précieux. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence du monde, de la chair et du diable sur mes pensées. Je rejette toute philosophie ou idéologie qui s'oppose à ta vérité. Je choisis de renouveler mon esprit par ta parole, et de penser selon tes principes divins. Seigneur, je te prie de remplir mon esprit de pensées pures, de vérité et de sagesse. Accorde-moi ton Esprit Saint pour m'aider à penser de manière conforme à ta volonté. Purifie mes motivations et mes intentions, afin qu'elles soient alignées sur ton amour et ta sainteté. Je te demande également de fortifier mon esprit pour résister aux tentations et aux mensonges de l'ennemi. Accorde-moi la clarté d'esprit pour discerner entre le bien et le mal, et donne-moi la force de rejeter tout ce qui est mal et de m'attacher à ce qui est bon. Sauveur, je te remercie pour ta grâce et ta miséricorde. Je te remercie de m'aimer assez pour purifier mon esprit et me sanctifier. Je me confie en toi pour m'aider à garder mon esprit pur et saint, afin que je puisse te glorifier en tout ce que je pense, dis et fais. Je viens devant toi pour te demander ta couverture divine et ta défense contre les forces maléfiques qui cherchent à me nuire. Je reconnais que tu es mon abri sûr, ma forteresse et mon défenseur. Je me confie en toi et en ta puissance pour me protéger. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que je suis revêtu de ton armure spirituelle. Je prends autorité sur toute puissance des ténèbres
et je déclare que rien ne pourra me nuire. Seigneur, je te prie de me couvrir de ta présence et de ta protection. Que ton Esprit Saint soit en moi et autour de moi, formant une barrière de feu contre toute attaque de l'ennemi. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je demande que tu envoies tes anges puissants pour me garder dans tous mes chemins, qu'ils combattent en ma faveur et repoussent les forces du mal qui cherchent à s'approcher de moi. Au nom de Jésus, je renonce à toute alliance avec les forces maléfiques, conscientes ou inconscientes. Je rejette toute forme de sorcellerie, d'envoûtement, de malédiction ou d'oppression démoniaque. Je proclame que je suis libre et affranchi par le sang de Jésus. Père, je te prie de me donner un esprit de discernement pour reconnaître les stratagèmes de l'ennemi. Accorde-moi la force de résister aux tentations et aux attaques qui se présentent à moi. Remplis-moi de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces maléfiques. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et je sais que tu es avec moi en tout temps. Je sais que rien n'est plus grand que toi et que tu triomphes toujours sur les forces des ténèbres. Je viens devant toi pour te demander la libération des chaînes de l'oppression qui entravent ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu libérateur, plein de grâce et de puissance pour briser tout lien d'oppression et de captivité. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ta création bien-aimée, créée pour la liberté et non pour l'oppression. Je renonce à toute forme d'oppression, que ce soit mentale, émotionnelle, spirituelle ou physique. Je proclame que je suis libre en toi. Seigneur, je te prie de briser les chaînes qui m'emprisonnent. Que ton Esprit Saint vienne et délivre ma vie de toute captivité et de toute influence oppressive. Que la puissance de ta résurrection agisse en moi, me libérant de tout fardeau et de toute oppression qui pèse sur moi. Je demande pardon pour tout péché ou toute ouverture que j'ai pu donner à l'ennemi et à ses influences oppressives. Je me repens sincèrement et je demande ton pardon et ta purification. Couvre-moi de ton sang précieux et lave-moi de toute souillure. Seigneur, je te prie de remplir ma vie de ton amour, de ta paix et de ta joie. Remplis-moi de ton Esprit Saint qui apporte liberté, guérison et restauration. Que ta vérité brille dans ma vie, dissipant les mensonges de l'ennemi et m'amenant à la liberté totale en toi. Donne-moi la force de résister à toute oppression future. Accorde-moi la sagesse de reconnaître les signes d'oppression et la foi pour te rechercher et te faire confiance dans toutes les circonstances. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon libérateur et mon défenseur. Je sais que tu es puissant pour briser toutes les chaînes et pour me donner la victoire sur l'oppression. Je m'appuie sur toi et sur ta grâce pour ma libération. Je viens devant toi pour te demander la guérison de toutes les blessures causées par des sorts ou des pratiques occultes. Je reconnais que tu es le Dieu de guérison, plein de compassion et de puissance pour restaurer et guérir toutes les blessures de mon âme. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence ou tout lien résultant de sorts ou de pratiques occultes. Je rejette toute malédiction ou enchantement qui a pu être lancé contre moi. Je proclame que je suis libéré et guéri par le pouvoir du sang de Jésus. Seigneur, je te prie de guérir toutes les blessures émotionnelles, mentales et spirituelles causées par les sorts. Apaise ma douleur, restaure ma paix intérieure et guéris les cicatrices profondes de mon âme. Remplis-moi de ta grâce et de ton amour, qui sont les baumes guérisseurs pour toutes mes blessures. Je te demande de briser tous les liens d'oppression et de captivité qui ont été formés à travers les sorts. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je te prie de libérer mon esprit, mon âme et mon corps de toute emprise néfaste. Seigneur, je te prie de me donner la force de pardonner à ceux qui ont lancé des sorts contre moi. Aide-moi à laisser aller toute amertume, toute colère et toute rancune. Remplis mon cœur de ton amour et de ta compassion, afin que je puisse avancer dans la liberté et la guérison totale. Je me confie en toi, Seigneur, pour ma guérison complète. Je sais que tu es le Dieu qui guérit toutes nos maladies et qui restaure toutes nos blessures. Je te remercie pour ta fidélité et ton amour inconditionnel. Je viens humblement devant toi pour te demander la restauration des bénédictions qui m'ont été volées. Je reconnais que tu es le Dieu de justice et de restauration, capable de rendre ce qui a été perdu et de ramener les bénédictions qui m'ont été enlevées. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que j'ai droit à tes bénédictions et à tes faveurs. Je proclame que je suis libre de toute emprise et que je suis prêt à recevoir ta restauration. Je te prie de rechercher et de récupérer tout ce qui m'a été volé.
Que ta main puissante se lève en ma faveur et restaure les bénédictions matérielles, spirituelles, relationnelles et toutes les autres formes de bénédictions qui m'ont été enlevées injustement. Je demande également pardon pour toute action ou attitude de ma part qui a pu ouvrir la porte au volume de ces bénédictions. Je me repens sincèrement et je te demande ta grâce pour un changement de cœur et de comportement. Seigneur, je te prie de me donner la sagesse pour reconnaître les stratégies de l'ennemi visant à voler mes bénédictions. Accorde-moi la force de résister à ces attaques et de marcher dans l'obéissance à ta parole, afin que je puisse garder et jouir des bénédictions que tu m'as données. Je te remercie, Seigneur, car je sais que tu es fidèle et que tu prends soin de tes enfants. Je m'appuie sur toi et sur ta promesse de restaurer ce qui a été volé. Je crois que tu peux faire l'impossible et je te fais confiance pour ta restauration divine. Je te prie de former un bouclier de protection autour d'eux, les préservant de tout mal, de toute oppression et de toute influence néfaste. Seigneur, je te demande de détourner toutes les forces des ténèbres qui cherchent à s'approcher d'eux. Que ton Esprit Saint repousse toute attaque de l'ennemi et annule tout plan ou toute ruse qui pourrait leur causer du tort. Je te prie également de les fortifier spirituellement, émotionnellement et physiquement. Accorde-leur la sagesse et le discernement pour reconnaître les influences néfastes et la force de résister à toute tentation. Remplis-les de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces du mal. Seigneur, je te demande de bénir leurs relations et leurs interactions avec les autres. Accorde-leur des amis et des mentors positifs, des personnes qui les encouragent et les soutiennent dans leur cheminement avec toi. Que leur cœur soit rempli d'amour et de compassion, afin qu'ils puissent être des sources de lumière et de bénédiction pour ceux qui les entourent. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et en ta puissance pour garder mes êtres chers en sécurité. Je sais que tu es capable de les protéger et de les préserver de toute influence néfaste. Je viens devant toi avec humilité et reconnaissance, reconnaissant que tu es le gardien de ma vie et le protecteur de mon âme. Je te prie maintenant de m'aider à fermer toutes les portes ouvertes aux forces du mal dans ma vie. Seigneur, je reconnais que j'ai parfois ouvert des portes par ignorance, par désobéissance ou par des choix qui ne sont pas en accord avec ta volonté. Je te demande pardon pour cela et je renonce à tout lien avec les forces du mal. Au nom de Jésus, je déclare que toutes les portes ouvertes aux influences néfastes, aux esprits impurs et aux attaques de l'ennemi doivent se fermer. Je renonce à toute pratique occulte, à toute association malsaine et à tout péché qui a ouvert ces portes. Je place tout cela sous l'autorité du sang de Jésus. Père céleste, je te prie de sceller toutes les portes de ma vie avec ta puissance et ta protection. Couvre-moi de ton armure spirituelle, afin que je puisse résister aux attaques de l'ennemi. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse.
Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières, et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires. Pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère,
et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant dans son arrogance en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant dans son arrogance déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter? Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes. Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde, Éternel mon Dieu, réponds-moi, viens réparer mes forces, sinon je m'endors dans la mort. Sinon mon ennemi dira qu'il a gagné, mes oppresseurs se réjouiront lorsqu'ils verront ma chute. Pour moi, j'ai confiance en ta bonté. La joie remplit mon cœur à cause de ton grand salut. Je rejette toute influence occulte et je me place sous ta protection divine. Seigneur, je te demande de couvrir ma vie de ton armure spirituelle. Ceins-moi de ta vérité, revêt-moi de ta justice, place sur moi le casque du salut et donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Que mes pieds soient chaussés de la préparation de l'évangile de paix, et donne-moi l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour combattre les forces des ténèbres. Je proclame que toute arme forgée contre moi sera sans effet. Je rejette toute malédiction, tout sortilège ou toute incantation qui pourrait être lancée contre moi. Au nom de Jésus, je brise et annule toute influence occulte ou démoniaque sur ma vie, et je réclame la liberté et la victoire que tu as obtenues pour moi à la croix. Place autour de moi une barrière de protection divine. Que ton ange de lumière veille sur moi et me garde des attaques occultes. Que ta présence puissante soit un mur de feu autour de moi, repoussant toute force des ténèbres. Je viens humblement vers toi pour te demander de briser tous les liens et les malédictions qui pourraient peser sur ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le libérateur et le guérisseur, et je me confie en toi pour obtenir la délivrance. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis racheté par le sang de l'agneau et que je suis un enfant de Dieu.
Je proclame que la puissance de la croix de Jésus-Christ est plus grande que toute malédiction ou lien qui pourrait s'attacher à moi. Seigneur, je me repens de tous les péchés et les transgressions qui pourraient avoir ouvert la porte à ces liens et malédictions. Je demande ton pardon et ta purification. Je romps toute alliance avec les ténèbres et je renonce à toute pratique ou association qui est contraire à ta volonté. Au nom de Jésus, je brise et annule toutes les malédictions qui ont été prononcées sur ma vie, que ce soit par des paroles, des rituels ou des actes occultes. Je déclare que ces malédictions sont sans effet, car je suis couvert par le sang de Jésus. Au nom de Jésus, je brise tous les liens d'oppression, de peur, de haine, de rejet, d'infirmité ou de toute autre forme de captivité. Je déclare ma liberté en Christ et je réclame la victoire que tu as obtenue pour moi à la croix. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Purifie-moi de l'intérieur et guéris les blessures de mon âme. Remplis les espaces vides de ma vie avec ta grâce, ton amour et ta vérité. Je choisis de marcher dans la liberté et l'autorité que tu m'as donnée en tant qu'enfant de Dieu. Je m'appuie sur ta parole qui dit que, si le Fils vous libère, vous serez réellement libre. Je déclare que je suis libre en toi, Jésus. Je viens à toi avec une prière pour la destruction des œuvres des ténèbres. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le vainqueur sur les forces des ténèbres, et je me tourne vers toi pour obtenir la victoire sur tout ce qui est mal. Je déclare que je suis un enfant de lumière et que je suis revêtu de ta puissance. Je renonce à toute forme de ténèbres et je choisis de marcher dans la lumière de ta vérité. Seigneur, je te demande de mettre en œuvre ta puissance pour détruire toutes les œuvres des ténèbres qui agissent dans ma vie et dans mon entourage. Que toute influence démoniaque, tout esprit malin, toute oppression ou tout lien satanique soit brisé au nom de Jésus. Je demande que ta lumière divine brille dans les endroits les plus sombres de ma vie. Que ta vérité dissipe les mensonges et les tromperies de l'ennemi. Que ta puissance chasse toute obscurité et apporte la liberté et la guérison. Au nom de Jésus, je déclare la défaite de tout esprit de peur, d'angoisse, de confusion, de colère, de maladie ou de tout autre esprit impur qui cherche à agir dans ma vie. Je proclame que tu m'as donné l'autorité sur toute puissance des ténèbres, et je commande à ces esprits de partir et de ne plus avoir d'influence sur moi. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Remplis-moi de ta sagesse, de ton discernement et de ta force pour résister à toutes les œuvres des ténèbres. Affermis-moi dans ma foi et guide-moi sur le chemin de la vérité et de la droiture. Je te remercie, Seigneur, pour ta victoire sur les ténèbres. Je te remercie pour ta grâce qui me suffit et pour ta puissance qui agit en moi. Je me confie en toi et je sais que rien n'est plus grand que toi. Je viens humblement devant toi pour te demander de renverser les plans de l'ennemi qui se dressent contre moi. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le souverain des cieux et de la terre, et que rien n'est impossible pour toi. Je me tourne vers toi pour trouver refuge et protection. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis un enfant de Dieu, racheté par le sang de l'agneau. Je proclame que je suis sous ta couverture et que tu as donné autorité sur toute puissance de l'ennemi. Éternel, je te prie de renverser tous les plans, les stratégies et les machinations de l'ennemi qui sont dirigés contre ma vie. Que toute arme forgée contre moi soit sans effet, car tu es mon bouclier et ma défense. Je demande que ta lumière brille sur les ténèbres et que toute œuvre de l'ennemi soit exposée et détruite. Que tes anges puissants soient déployés pour combattre en ma faveur. Que tout complot, toute attaque ou tout piège de l'ennemi soit déjoué par ta puissance. Je me confie en ta sagesse et en ton discernement. Donne-moi la clarté d'esprit pour reconnaître les plans de l'ennemi et la force pour résister à ses tentations. Remplis-moi de ton Esprit Saint, qui me guide dans toute vérité et me alerte sur les dangers. Seigneur, je te demande également de renverser les plans de l'ennemi dans la vie des autres. Que ta justice prévale et que tes desseins soient accomplis. Que ton règne s'établisse et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon défenseur et mon protecteur. Je sais que tu es fidèle et que tu veilles sur moi. Au nom de Jésus-Christ, je prie. Je reconnais que tu es saint et juste, et que tu désires que tes enfants soient purs et saints comme toi. Je viens humblement te présenter mon esprit, avec toutes ses pensées, ses désirs et ses motivations. Ô Roi, je te demande de purifier mon esprit de toute impureté, de toute pensée perverse ou destructrice. Je te prie de chasser toute contamination mentale et spirituelle qui pourrait entraver ma relation avec toi. Je confesse devant toi tous les péchés de pensée, les jugements hâtifs, les pensées négatives,
les rancunes et toutes les formes de pensées impures qui se sont infiltrées dans mon esprit. Je te demande pardon pour ces pensées, et je te demande de les laver avec ton sang précieux. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence du monde, de la chair et du diable sur mes pensées. Je rejette toute philosophie ou idéologie qui s'oppose à ta vérité. Je choisis de renouveler mon esprit par ta parole, et de penser selon tes principes divins. Seigneur, je te prie de remplir mon esprit de pensées pures, de vérité et de sagesse. Accorde-moi ton Esprit Saint pour m'aider à penser de manière conforme à ta volonté. Purifie mes motivations et mes intentions, afin qu'elles soient alignées sur ton amour et ta sainteté. Je te demande également de fortifier mon esprit pour résister aux tentations et aux mensonges de l'ennemi. Accorde-moi la clarté d'esprit pour discerner entre le bien et le mal, et donne-moi la force de rejeter tout ce qui est mal et de m'attacher à ce qui est bon. Sauveur, je te remercie pour ta grâce et ta miséricorde. Je te remercie de m'aimer assez pour purifier mon esprit et me sanctifier. Je me confie en toi pour m'aider à garder mon esprit pur et saint, afin que je puisse te glorifier en tout ce que je pense, dis et fais. Je viens devant toi pour te demander ta couverture divine et ta défense contre les forces maléfiques qui cherchent à me nuire. Je reconnais que tu es mon abri sûr, ma forteresse et mon défenseur. Je me confie en toi et en ta puissance pour me protéger. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que je suis revêtu de ton armure spirituelle. Je prends autorité sur toute puissance des ténèbres et je déclare que rien ne pourra me nuire. Seigneur, je te prie de me couvrir de ta présence et de ta protection. Que ton Esprit Saint soit en moi et autour de moi, formant une barrière de feu contre toute attaque de l'ennemi. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je demande que tu envoies tes anges puissants pour me garder dans tous mes chemins, qu'ils combattent en ma faveur et repoussent les forces du mal qui cherchent à s'approcher de moi. Au nom de Jésus, je renonce à toute alliance avec les forces maléfiques, conscientes ou inconscientes. Je rejette toute forme de sorcellerie, d'envoûtement, de malédiction ou d'oppression démoniaque. Je proclame que je suis libre et affranchi par le sang de Jésus. Père, je te prie de me donner un esprit de discernement pour reconnaître les stratagèmes de l'ennemi. Accorde-moi la force de résister aux tentations et aux attaques qui se présentent à moi. Remplis-moi de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces maléfiques. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et je sais que tu es avec moi en tout temps. Je sais que rien n'est plus grand que toi et que tu triomphes toujours sur les forces des ténèbres. Je viens devant toi pour te demander la libération des chaînes de l'oppression qui entravent ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu libérateur, plein de grâce et de puissance pour briser tout lien d'oppression et de captivité. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ta création bien-aimée, créée pour la liberté et non pour l'oppression. Je renonce à toute forme d'oppression, que ce soit mentale, émotionnelle, spirituelle ou physique. Je proclame que je suis libre en toi. Seigneur, je te prie de briser les chaînes qui m'emprisonnent. Que ton Esprit Saint vienne et délivre ma vie de toute captivité et de toute influence oppressive. Que la puissance de ta résurrection agisse en moi, me libérant de tout fardeau et de toute oppression qui pèse sur moi. Je demande pardon pour tout péché ou toute ouverture que j'ai pu donner à l'ennemi et à ses influences oppressives. Je me repens sincèrement et je demande ton pardon et ta purification. Couvre-moi de ton sang précieux et lave-moi de toute souillure. Seigneur, je te prie de remplir ma vie de ton amour, de ta paix et de ta joie. Remplis-moi de ton Esprit Saint qui apporte liberté, guérison et restauration. Que ta vérité brille dans ma vie, dissipant les mensonges de l'ennemi et m'amenant à la liberté totale en toi. Donne-moi la force de résister à toute oppression future. Accorde-moi la sagesse de reconnaître les signes d'oppression et la foi pour te rechercher et te faire confiance dans toutes les circonstances. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon libérateur et mon défenseur. Je sais que tu es puissant pour briser toutes les chaînes et pour me donner la victoire sur l'oppression. Je m'appuie sur toi et sur ta grâce pour ma libération. Je viens devant toi pour te demander la guérison de toutes les blessures causées par des sorts ou des pratiques occultes. Je reconnais que tu es le Dieu de guérison, plein de compassion et de puissance pour restaurer et guérir toutes les blessures de mon âme. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence ou tout lien résultant de sorts ou de pratiques occultes. Je rejette toute malédiction
ou enchantement qui a pu être lancé contre moi. Je proclame que je suis libéré et guéri par le pouvoir du sang de Jésus. Seigneur, je te prie de guérir toutes les blessures émotionnelles, mentales et spirituelles causées par les sorts. Apaise ma douleur, restaure ma paix intérieure et guéris les cicatrices profondes de mon âme. Remplis-moi de ta grâce et de ton amour, qui sont les baumes guérisseurs pour toutes mes blessures. Je te demande de briser tous les liens d'oppression et de captivité qui ont été formés à travers les sorts. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je te prie de libérer mon esprit, mon âme et mon corps de toute emprise néfaste. Seigneur, je te prie de me donner la force de pardonner à ceux qui ont lancé des sorts contre moi. Aide-moi à laisser aller toute amertume, toute colère et toute rancune. Remplis mon cœur de ton amour et de ta compassion, afin que je puisse avancer dans la liberté et la guérison totale. Je me confie en toi, Seigneur, pour ma guérison complète. Je sais que tu es le Dieu qui guérit toutes nos maladies et qui restaure toutes nos blessures. Je te remercie pour ta fidélité et ton amour inconditionnel. Je viens humblement devant toi pour te demander la restauration des bénédictions qui m'ont été volées. Je reconnais que tu es le Dieu de justice et de restauration, capable de rendre ce qui a été perdu et de ramener les bénédictions qui m'ont été enlevées. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que j'ai droit à tes bénédictions et à tes faveurs. Je proclame que je suis libre de toute emprise et que je suis prêt à recevoir ta restauration. Je te prie de rechercher et de récupérer tout ce qui m'a été volé. Que ta main puissante se lève en ma faveur et restaure les bénédictions matérielles, spirituelles, relationnelles et toutes les autres formes de bénédictions qui m'ont été enlevées injustement. Je demande également pardon pour toute action ou attitude de ma part qui a pu ouvrir la porte au volume de ces bénédictions. Je me repens sincèrement et je te demande ta grâce pour un changement de cœur et de comportement. Seigneur, je te prie de me donner la sagesse pour reconnaître les stratégies de l'ennemi visant à voler mes bénédictions. Accorde-moi la force de résister à ces attaques et de marcher dans l'obéissance à ta parole, afin que je puisse garder et jouir des bénédictions que tu m'as données. Je te remercie, Seigneur, car je sais que tu es fidèle et que tu prends soin de tes enfants. Je m'appuie sur toi et sur ta promesse de restaurer ce qui a été volé. Je crois que tu peux faire l'impossible et je te fais confiance pour ta restauration divine. Je te prie de former un bouclier de protection autour d'eux, les préservant de tout mal, de toute oppression et de toute influence néfaste. Seigneur, je te demande de détourner toutes les forces des ténèbres qui cherchent à s'approcher d'eux. Que ton Esprit Saint repousse toute attaque de l'ennemi et annule tout plan ou toute ruse qui pourrait leur causer du tort. Je te prie également de les fortifier spirituellement, émotionnellement et physiquement. Accorde-leur la sagesse et le discernement pour reconnaître les influences néfastes et la force de résister à toute tentation. Remplis-les de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces du mal. Seigneur, je te demande de bénir leurs relations et leurs interactions avec les autres. Accorde-leur des amis et des mentors positifs, des personnes qui les encouragent et les soutiennent dans leur cheminement avec toi. Que leur cœur soit rempli d'amour et de compassion, afin qu'ils puissent être des sources de lumière et de bénédiction pour ceux qui les entourent. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et en ta puissance pour garder mes êtres chers en sécurité. Je sais que tu es capable de les protéger et de les préserver de toute influence néfaste. Je viens devant toi avec humilité et reconnaissance, reconnaissant que tu es le gardien de ma vie et le protecteur de mon âme. Je te prie maintenant de m'aider à fermer toutes les portes ouvertes aux forces du mal dans ma vie. Seigneur, je reconnais que j'ai parfois ouvert des portes par ignorance, par désobéissance ou par des choix qui ne sont pas en accord avec ta volonté. Je te demande pardon pour cela et je renonce à tout lien avec les forces du mal. Au nom de Jésus, je déclare que toutes les portes ouvertes aux influences néfastes, aux esprits impurs et aux attaques de l'ennemi doivent se fermer. Je renonce à toute pratique occulte, à toute association malsaine et à tout péché qui a ouvert ces portes. Je place tout cela sous l'autorité du sang de Jésus. Père céleste, je te prie de sceller toutes les portes de ma vie avec ta puissance et ta protection. Couvre-moi de ton armure spirituelle, afin que je puisse résister aux attaques de l'ennemi. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur?
Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi, et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières, et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné,
les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seux yeux épie les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter? Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes. Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'homme pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains. Psaume 13. Jusques à quand, ô Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand seras-tu loin de moi? Jusques à quand aurai-je des soucis et des chagrins au cœur à longueur de journée? Jusques à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Je rejette toute influence occulte et je me place sous ta protection divine.
Seigneur, je te demande de couvrir ma vie de ton armure spirituelle. Ceins-moi de ta vérité, revêt-moi de ta justice, place sur moi le casque du salut, et donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre toutes les flèches enflammées de l'ennemi. Que mes pieds soient chaussés de la préparation de l'évangile de paix, et donne-moi l'épée de l'esprit, qui est ta parole, pour combattre les forces des ténèbres. Je proclame que toute arme forgée contre moi sera sans effet. Je rejette toute malédiction, tout sortilège ou toute incantation qui pourrait être lancée contre moi. Au nom de Jésus, je brise et annule toute influence occulte ou démoniaque sur ma vie, et je réclame la liberté et la victoire que tu as obtenues pour moi à la croix. Place autour de moi une barrière de protection divine. Que ton ange de lumière veille sur moi et me garde des attaques occultes. Que ta présence puissante soit un mur de feu autour de moi, repoussant toute force des ténèbres. Je viens humblement vers toi pour te demander de briser tous les liens et les malédictions qui pourraient peser sur ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le libérateur et le guérisseur, et je me confie en toi pour obtenir la délivrance. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis racheté par le sang de l'agneau et que je suis un enfant de Dieu. Je proclame que la puissance de la croix de Jésus-Christ est plus grande que toute malédiction ou lien qui pourrait s'attacher à moi. Seigneur, je me repens de tous les péchés et les transgressions qui pourraient avoir ouvert la porte à ces liens et malédictions. Je demande ton pardon et ta purification. Je romps toute alliance avec les ténèbres, et je renonce à toute pratique ou association qui est contraire à ta volonté. Au nom de Jésus, je brise et annule toutes les malédictions qui ont été prononcées sur ma vie, que ce soit par des paroles, des rituels ou des actes occultes. Je déclare que ces malédictions sont sans effet, car je suis couvert par le sang de Jésus. Au nom de Jésus, je brise tous les liens d'oppression, de peur, de haine, de rejet, d'infirmité ou de toute autre forme de captivité. Je déclare ma liberté en Christ, et je réclame la victoire que tu as obtenue pour moi à la croix. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Purifie-moi de l'intérieur et guéris les blessures de mon âme. Remplis les espaces vides de ma vie avec ta grâce, ton amour et ta vérité. Je choisis de marcher dans la liberté et l'autorité que tu m'as donnée en tant qu'enfant de Dieu. Je m'appuie sur ta parole qui dit que, si le Fils vous libère, vous serez réellement libre. Je déclare que je suis libre en toi, Jésus. Je viens à toi avec une prière pour la destruction des œuvres des ténèbres. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le vainqueur sur les forces des ténèbres, et je me tourne vers toi pour obtenir la victoire sur tout ce qui est mal. Je déclare que je suis un enfant de lumière, et que je suis revêtu de ta puissance. Je renonce à toute forme de ténèbres, et je choisis de marcher dans la lumière de ta vérité. Seigneur, je te demande de mettre en œuvre ta puissance pour détruire toutes les œuvres des ténèbres qui agissent dans ma vie et dans mon entourage. Que toute influence démoniaque, tout esprit malin, toute oppression ou tout lien satanique soit brisé au nom de Jésus. Je demande que ta lumière divine brille dans les endroits les plus sombres de ma vie. Que ta vérité dissipe les mensonges et les tromperies de l'ennemi. Que ta puissance chasse toute obscurité et apporte la liberté et la guérison. Au nom de Jésus, je déclare la défaite de tout esprit de peur, d'angoisse, de confusion, de colère, de maladie ou de tout autre esprit impur qui cherche à agir dans ma vie. Je proclame que tu m'as donné l'autorité sur toute puissance des ténèbres, et je commande à ces esprits de partir et de ne plus avoir d'influence sur moi. Seigneur, je te demande de remplir ma vie de ta présence et de ton Esprit Saint. Remplis-moi de ta sagesse, de ton discernement et de ta force pour résister à toutes les œuvres des ténèbres. Affermis-moi dans ma foi et guide-moi sur le chemin de la vérité et de la droiture. Je te remercie, Seigneur, pour ta victoire sur les ténèbres. Je te remercie pour ta grâce qui me suffit et pour ta puissance qui agit en moi. Je me confie en toi et je sais que rien n'est plus grand que toi. Je viens humblement devant toi pour te demander de renverser les plans de l'ennemi qui se dressent contre moi. Je reconnais que tu es le Dieu Tout-Puissant, le souverain des cieux et de la terre, et que rien n'est impossible pour toi. Je me tourne vers toi pour trouver refuge et protection. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis un enfant de Dieu, racheté par le sang de l'agneau. Je proclame que je suis sous ta couverture et que tu as donné autorité sur toute puissance de l'ennemi. Éternel, je te prie de renverser tous les plans, les stratégies et les machinations de l'ennemi qui sont dirigés contre ma vie. Que toute arme forgée contre moi soit sans effet, car tu es mon bouclier et ma défense. Je demande que ta lumière brille sur les ténèbres et que toute œuvre de l'ennemi soit exposée et détruite.
Que tes anges puissants soient déployés pour combattre en ma faveur. Que tout complot, toute attaque ou tout piège de l'ennemi soit déjoué par ta puissance. Je me confie en ta sagesse et en ton discernement. Donne-moi la clarté d'esprit pour reconnaître les plans de l'ennemi et la force pour résister à ses tentations. Remplis-moi de ton Esprit Saint, qui me guide dans toute vérité et me alerte sur les dangers. Seigneur, je te demande également de renverser les plans de l'ennemi dans la vie des autres. Que ta justice prévale et que tes desseins soient accomplis. Que ton règne s'établisse et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon défenseur et mon protecteur. Je sais que tu es fidèle et que tu veilles sur moi. Au nom de Jésus-Christ, je prie. Je reconnais que tu es saint et juste, et que tu désires que tes enfants soient purs et saints comme toi. Je viens humblement te présenter mon esprit, avec toutes ses pensées, ses désirs et ses motivations. Ô Roi, je te demande de purifier mon esprit de toute impureté, de toute pensée perverse ou destructrice. Je te prie de chasser toute contamination mentale et spirituelle qui pourrait entraver ma relation avec toi. Je confesse devant toi tous les péchés de pensée, les jugements hâtifs, les pensées négatives, les rancunes et toutes les formes de pensées impures qui se sont infiltrées dans mon esprit. Je te demande pardon pour ces pensées et je te demande de les laver avec ton sang précieux. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence du monde, de la chair et du diable sur mes pensées. Je rejette toute philosophie ou idéologie qui s'oppose à ta vérité. Je choisis de renouveler mon esprit par ta parole et de penser selon tes principes divins. Seigneur, je te prie de remplir mon esprit de pensées pures, de vérité et de sagesse. Accorde-moi ton Esprit Saint pour m'aider à penser de manière conforme à ta volonté. Purifie mes motivations et mes intentions, afin qu'elles soient alignées sur ton amour et ta sainteté. Je te demande également de fortifier mon esprit pour résister aux tentations et aux mensonges de l'ennemi. Accorde-moi la clarté d'esprit pour discerner entre le bien et le mal, et donne-moi la force de rejeter tout ce qui est mal et de m'attacher à ce qui est bon. Sauveur, je te remercie pour ta grâce et ta miséricorde. Je te remercie de m'aimer assez pour purifier mon esprit et me sanctifier. Je me confie en toi pour m'aider à garder mon esprit pur et saint, afin que je puisse te glorifier en tout ce que je pense, dis et fais. Je viens devant toi pour te demander ta couverture divine et ta défense contre les forces maléfiques qui cherchent à me nuire. Je reconnais que tu es mon abri sûr, ma forteresse et mon défenseur. Je me confie en toi et en ta puissance pour me protéger. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que je suis revêtu de ton armure spirituelle. Je prends autorité sur toute puissance des ténèbres et je déclare que rien ne pourra me nuire. Seigneur, je te prie de me couvrir de ta présence et de ta protection. Que ton Esprit Saint soit en moi et autour de moi, formant une barrière de feu contre toute attaque de l'ennemi. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je demande que tu envoies tes anges puissants pour me garder dans tous mes chemins, qu'ils combattent en ma faveur et repoussent les forces du mal qui cherchent à s'approcher de moi. Au nom de Jésus, je renonce à toute alliance avec les forces maléfiques, conscientes ou inconscientes. Je rejette toute forme de sorcellerie, d'envoûtement, de malédiction ou d'oppression démoniaque. Je proclame que je suis libre et affranchi par le sang de Jésus. Père, je te prie de me donner un esprit de discernement pour reconnaître les stratagèmes de l'ennemi. Accorde-moi la force de résister aux tentations et aux attaques qui se présentent à moi. Remplis-moi de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces maléfiques. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et je sais que tu es avec moi en tout temps. Je sais que rien n'est plus grand que toi et que tu triomphes toujours sur les forces des ténèbres. Je viens devant toi pour te demander la libération des chaînes de l'oppression qui entravent ma vie. Je reconnais que tu es le Dieu libérateur, plein de grâce et de puissance pour briser tout lien d'oppression et de captivité. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ta création bien-aimée, créée pour la liberté et non pour l'oppression. Je renonce à toute forme d'oppression, que ce soit mentale, émotionnelle, spirituelle ou physique. Je proclame que je suis libre en toi. Seigneur, je te prie de briser les chaînes qui m'emprisonnent, que ton Esprit Saint vienne et délivre ma vie de toute captivité et de toute influence oppressive, que la puissance de ta résurrection agisse en moi, me libérant de tout fardeau et de toute oppression qui pèse sur moi. Je demande pardon pour tout péché ou toute ouverture que j'ai pu donner à l'ennemi
et à ces influences oppressives. Je me repens sincèrement et je demande ton pardon et ta purification. Couvre-moi de ton sang précieux et lave-moi de toute souillure. Seigneur, je te prie de remplir ma vie de ton amour, de ta paix et de ta joie. Remplis-moi de ton Esprit Saint qui apporte liberté, guérison et restauration. Que ta vérité brille dans ma vie, dissipant les mensonges de l'ennemi et m'amenant à la liberté totale en toi. Donne-moi la force de résister à toute oppression future. Accorde-moi la sagesse de reconnaître les signes d'oppression et la foi pour te rechercher et te faire confiance dans toutes les circonstances. Je te remercie, Seigneur, parce que tu es mon libérateur et mon défenseur. Je sais que tu es puissant pour briser toutes les chaînes et pour me donner la victoire sur l'oppression. Je m'appuie sur toi et sur ta grâce pour ma libération. Je viens devant toi pour te demander la guérison de toutes les blessures causées par des sorts ou des pratiques occultes. Je reconnais que tu es le Dieu de guérison, plein de compassion et de puissance pour restaurer et guérir toutes les blessures de mon âme. Au nom de Jésus-Christ, je renonce à toute influence ou tout lien résultant de sorts ou de pratiques occultes. Je rejette toute malédiction ou enchantement qui a pu être lancé contre moi. Je proclame que je suis libéré et guéri par le pouvoir du sang de Jésus. Seigneur, je te prie de guérir toutes les blessures émotionnelles, mentales et spirituelles causées par les sorts. Apaise ma douleur, restaure ma paix intérieure et guéris les cicatrices profondes de mon âme. Remplis-moi de ta grâce et de ton amour, qui sont les baumes guérisseurs pour toutes mes blessures. Je te demande de briser tous les liens d'oppression et de captivité qui ont été formés à travers les sorts. Que ta lumière brille sur les ténèbres et dissipe toute influence maléfique. Je te prie de libérer mon esprit, mon âme et mon corps de toute emprise néfaste. Seigneur, je te prie de me donner la force de pardonner à ceux qui ont lancé des sorts contre moi. Aide-moi à laisser aller toute amertume, toute colère et toute rancune. Remplis mon cœur de ton amour et de ta compassion, afin que je puisse avancer dans la liberté et la guérison totale. Je me confie en toi, Seigneur, pour ma guérison complète. Je sais que tu es le Dieu qui guérit toutes nos maladies et qui restaure toutes nos blessures. Je te remercie pour ta fidélité et ton amour inconditionnel. Je viens humblement devant toi pour te demander la restauration des bénédictions qui m'ont été volées. Je reconnais que tu es le Dieu de justice et de restauration, capable de rendre ce qui a été perdu et de ramener les bénédictions qui m'ont été enlevées. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis ton enfant bien-aimé et que j'ai droit à tes bénédictions et à tes faveurs. Je proclame que je suis libre de toute emprise et que je suis prêt à recevoir ta restauration. Je te prie de rechercher et de récupérer tout ce qui m'a été volé. Que ta main puissante se lève en ma faveur et restaure les bénédictions matérielles, spirituelles, relationnelles et toutes les autres formes de bénédictions qui m'ont été enlevées injustement. Je demande également pardon pour toute action ou attitude de ma part qui a pu ouvrir la porte au volume de ces bénédictions. Je me repens sincèrement et je te demande ta grâce pour un changement de cœur et de comportement. Seigneur, je te prie de me donner la sagesse pour reconnaître les stratégies de l'ennemi visant à voler mes bénédictions. Accorde-moi la force de résister à ces attaques et de marcher dans l'obéissance à ta parole, afin que je puisse garder et jouir des bénédictions que tu m'as données. Je te remercie, Seigneur, car je sais que tu es fidèle et que tu prends soin de tes enfants. Je m'appuie sur toi et sur ta promesse de restaurer ce qui a été volé. Je crois que tu peux faire l'impossible et je te fais confiance pour ta restauration divine. Je te prie de former un bouclier de protection autour d'eux, les préservant de tout mal, de toute oppression et de toute influence néfaste. Seigneur, je te demande de détourner toutes les forces des ténèbres qui cherchent à s'approcher d'eux. Que ton Esprit Saint repousse toute attaque de l'ennemi et annule tout plan ou toute ruse qui pourrait leur causer du tort. Je te prie également de les fortifier spirituellement, émotionnellement et physiquement. Accorde-leur la sagesse et le discernement pour reconnaître les influences néfastes et la force de résister à toute tentation. Remplis-les de ton amour, de ta paix et de ta joie, qui sont des armes puissantes contre les forces du mal. Seigneur, je te demande de bénir leurs relations et leurs interactions avec les autres. Accorde-leur des amis et des mentors positifs, des personnes qui les encouragent et les soutiennent dans leur cheminement avec toi. Que leur cœur soit rempli d'amour et de compassion, afin qu'ils puissent être des sources de lumière et de bénédiction pour ceux qui les entourent. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta protection. Je me confie en toi et en ta puissance pour garder mes êtres chers en sécurité.
Je sais que tu es capable de les protéger et de les préserver de toute influence néfaste. Je viens devant toi avec humilité et reconnaissance, reconnaissant que tu es le gardien de ma vie et le protecteur de mon âme. Je te prie maintenant de m'aider à fermer toutes les portes ouvertes aux forces du mal dans ma vie. Seigneur, je reconnais que j'ai parfois ouvert des portes par ignorance, par désobéissance ou par des choix qui ne sont pas en accord avec ta volonté. Je te demande pardon pour cela et je renonce à tout lien avec les forces du mal. Au nom de Jésus, je déclare que toutes les portes ouvertes aux influences néfastes, aux esprits impurs et aux attaques de l'ennemi doivent se fermer. Je renonce à toute pratique occulte, à toute association malsaine et à tout péché qui a ouvert ces portes. Je place tout cela sous l'autorité du sang de Jésus. Père céleste, je te prie de sceller toutes les portes de ma vie avec ta puissance et ta protection. Couvre-moi de ton armure spirituelle, afin que je puisse résister aux attaques de l'ennemi. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusques à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusques à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que, par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 7. Ô Éternel, mon Dieu, en toi j'ai un refuge. Viens, sauve-moi de ceux qui me poursuivent. Viens donc me délivrer. Sinon, comme des lions, ils vont me déchirer. Je serai mis en pièces sans que personne ne vienne à mon secours. Ô Éternel, mon Dieu, si j'ai agi comme on me le reproche, si j'ai commis un crime, si j'ai causé du tort à mon ami, si, sans raison, j'ai dépouillé mon adversaire, alors, qu'un ennemi se mette à me poursuivre, qu'il me rattrape et me piétine, qu'il traîne mon honneur dans la poussière. Ô Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la furie de ceux qui sont mes adversaires, et veille à mes côtés, toi qui as établi le droit. Que les nations s'assemblent autour de toi,
Et toi, domine-les des hauteurs de ton trône. Ô Éternel, toi le juge des peuples, rends-moi justice, et agis selon ma droiture. Qu'il me soit fait selon mon innocence. Mets donc un terme aux méfaits des méchants, et affermis le juste, toi qui es juste et qui sondes les cœurs et les désirs secrets. Dieu est mon bouclier. Il sauve qui a le cœur droit. Dieu est un juste juge, qui chaque jour fait sentir son indignation à qui ne revient pas à lui. L'ennemi aiguise son glaive, il tend son arc et se met à viser. Il se prépare des armes meurtrières, et il apprête des flèches enflammées. Il conçoit des méfaits, porte en son sein le crime, et il accouche de la fausseté. Il creuse en terre un trou profond, mais dans son piège c'est lui qui tombera. Son mauvais coup se retournera contre lui, et sa violence lui retombera sur la tête. Je louerai l'Éternel pour sa justice. Je célébrerai par des chants le Dieu très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Au-dessus du ciel, on célèbre ta splendeur. De la bouche des enfants et des cris des nouveau-nés, tu fais jaillir la louange qui confond tes adversaires, pour imposer le silence à ceux qui, chargés de haine, se rebellent contre toi. Quand je contemple le ciel que tes doigts ont façonné, les étoiles et la lune que tes mains ont disposées, je me dis, qu'est-ce que l'homme, pour que tu en prennes soin, et qu'est-ce qu'un être humain pour qu'à lui tu t'intéresses? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu. Tu l'as couronné d'honneur et de gloire. Tu lui donnes de régner sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tout bétail, gros ou petit, et les animaux sauvages, tous les oiseaux dans les airs et les poissons de la mer, tous les êtres qui parcourent les sentiers des océans. Éternel notre Seigneur, que ta gloire est admirable sur la terre tout entière. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 10. Pourquoi te caches-tu au jour de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, en vient à opprimer les malheureux. Il les prend dans ses traquenards. Le méchant tire vanité de son avidité. Le profiteur maudit et nargue l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, déclare « Dieu n'existe pas ». Il ne va pas chercher plus loin, c'est là le fond de sa pensée. Toujours ses procédés lui réussissent. Tes jugements sont bien trop hauts pour retenir son attention, et il se débarrasse de tous ses adversaires. Il se dit « Je ne risque rien, je suis à l'abri du malheur et pour toujours inébranlable ». Sa bouche ne fait que maudire. Ses mots sont trompeurs et violents. Sous sa langue acérée fleurissent des propos méchants et blessants. Il est posté en embuscade à proximité des hameaux, et dans un endroit bien caché, il assassine l'innocent. Seuls yeux épient les malheureux. Il se tapit dans sa cachette comme un lion dans sa tanière. Il s'embusque dans sa retraite pour attraper le malheureux en l'attirant dans son filet. Il s'accroupit et il se terre, et voilà que le faible tombe, assommé, en son pouvoir. Psaume 11. Pourquoi alors me répéter « Prends ton volume comme un passereau afin de fuir dans les montagnes ». Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône au ciel. De ses yeux il observe. Il sonde les humains. L'Éternel sonde ceux qui sont justes. Mais il déteste le méchant et l'homme épris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant. Voilà la part qu'il leur réserve.
car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au secours, ô Éternel. Il n'y a plus d'hommes pieux, on ne peut plus se fier à personne. Chacun trompe son prochain, lui disant des flatteries, la duplicité au cœur. Que l'Éternel extermine ces gens aux lèvres flatteuses et à la langue arrogante. Qu'il retranche ceux qui disent « Notre langue nous rend forts, nos alliés. Ce sont nos lèvres qui domineraient sur nous. » Mais l'Éternel dit « À cause des pauvres qui sont opprimés et des malheureux qui vont gémissant, maintenant moi j'interviens pour accorder le salut à ceux qui sont méprisés. » Les paroles du Seigneur, ce sont des paroles pures, c'est de l'argent affiné, 7 fois purifié par le feu dans un creuset. Éternel, tu tiens parole et tu nous protégeras toujours contre ces individus. Tout autour des méchants rôdent et la corruption domine parmi les humains.